slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never
never run. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never run. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and
ไก่ทองอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งนี้เจอกับเรือสิงห์อีสาน
น้องกระชากลากตัวตีแรงจะแซงได้หรือไม่ได้120 เมตรสุดท้ายดูด้วยสายตาบอกว่าจะหนีกันไม่ออกบอกไม่ได้ว่าลำไหนนำอยู่ขณะนี้ลำไหนตามระวังสิ่งที่สันนิโยร่องน้ำสีฟ้าสองฝั่งสมองฝั่งเราเจอกับเรือไทยทองอยู่ฝั่งใดร่องน้ำสีแดงท้ายแรงจะแซงกันอยู่ขณะนี้ไล่บนไล่เบียดไล่เสียบไล่แซงกันอยู่ขณะนี้ไล่บนไล่จี้ไล่ขายจี้อันโลโว้ขายหอนจะแซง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 โอ้โหออกมาเป็นเรียบร้อยพี่น้องท่านผู้ชมเรือคู่นี้เป็นเรือคู่เอกเลยเป็นเรือคู่ชิงชนะเลิศชิงโดยประธานของทุนกระบอกหญิงกรมรับราชกัญญาตรีพัฒนาพันธวณีครั้งที่13ประจำปีพุทธศักราช2565ณสนามเทศบาลปากคาดไล่บอลไล่บี้เที่ยวแรกอยู่ขณะนี้บอกว่าไข่ทองทหารแขวงบริคำน้อยอยู่ร่องน้ำสีแดงฝั่งทางนี้เจอกับเรือของพี่น้องบ้านโพนสาท่าบอหนองคายอยู่ฝั่งทางโน้นไล่บอลไล่บี้ขยี้กันลงมาเที่ยวนี้ดูว่าใครจะถึงเป็นใครไปก่อนใครจะถึงเป็นใจยังไล่กันขึ้นมาอยู่แม่เจ้าแม่บัวลอยได้เกี่ยววินาทีนั้นที่เป็นใจร้อนจี้ขึ้นมาไล่บอลไล่เบียดไล่เสียไล่เสียขึ้นมาจะกดได้เลยหรือไม่ได้ยังไล่กันขึ้นมาอยู่เจ้าแม่บัวลอยยังหนีได้หรือไม่หนีได้หรือไม่ยังไล่กันขึ้นมาอยู่ใจร้อนกดแรงจะแซงได้หรือไม่ได้ดูแล้วขนาดนี้ดูแล้วบอกว่าเจ้าแม่บัวลอยตัวเจ้าแม่บัวลอยภายหลังแสงหนีคุมเชิงอยู่ดูว่าไอ้ทองทหารแขวงบริคำใส่จะไล่บี้ไล่จี้หันกันไปเหลือระยะทางที่200 เมตรดูแล้วบอกว่าไอ้ทองตกที่นั่งมาปากไว้ตัวภายหลังจะแซงอยู่แต่เจ้าแม่บัวลอยบอกว่าไม่อยู่แล้วจะหนีไปไหนหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่ใจร้อนไล่บดไล่บี้ไล่จี้ขึ้นมามีความเจ็บปวดเล็กน้อยใจร้อนว่าไงเกิดกดแรงจะแซงได้หรือไม่ใจร้อนไล่บดไล่บี้ไล่จี้ขึ้นมาเอาเหลืออีก100 เมตรสุดท้ายดูด้วยที่สายตาบอกว่าลักษณะนี้ดูว่าไอ้ทองอย่างคนสาท่าบอน้องแค่เริ่มจะไปแล้วเริ่มจะแซงไว้ไอ้ทองจะ2มาบอลเราบอกว่าบัวลอยไม่อยู่บัวลอยจากคนสาหายแล้วบัวลอยเข้าเส้นชัยเลยมันจับผลเว้ยน้ำประตูกูต้องแก้วเดียวผลเลยระดับพันกำนันปรมาจารย์นักภาคแล้วก็โอ้โหในสนามเทศบาลปากคาดมาดูบอกว่าเป็นเรือของเรา2ปเราอยู่ร่องน้ำสีแดงในน้ำเทศสอนใจจากเมืองปากสันแขวงบริคำไปเจอกับสิงห์อีสานนายกนายกเจอกับเทพสอนชัยไล่บอลมี่ขยี้กันอยู่ขนาดนี้ยังไงกันขึ้นมาอยู่เทพสอนชัยกดแรงจะแซงเลยสิงห์อีสานจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ยังไงกันขึ้นมาอยู่เทพสอนชัยกดได้หอนได้แล้วเทพสอนชัยกดแรงตี
บัวลอยไอ้นี่ไก่ทองไก่บกไก่นี่ไก่ทองไก่ทองไก่ทอง100 เมตรดูใหญ่ดูว่าไก่ทองจะไล่กับผมจะแม่บัวลอยได้หรือไม่ต่างคนดูแล้วขนาดนี้บัวลอยได้มาบัวลอยโอ้ยบัวลอยไก่ทอง โอ้ซับละสุดท้ายสร้างความปวดสมบัติให้กับกรรมการที่ตัดสินอยู่แล้วพี่น้องแม่หลังจากข้ามบ้านมานะครับเจ้าแม่บัวลอยบอกว่าไม่ยอมเลยรอบที่3แน่นอนนะฮะโอ้โหเอาอย่าเพิ่งเชื่อสายตาพี่น้องนะครับมองไกลๆบอกว่าโอ้ยเจ้าแม่บัวลอยละนี้เลยแม่หมอมาทีมบรรยายกับผู้ประกาศไม่สามารถตัดสินได้ต้องรอผลจากคุณตัดสินได้ดูบ้างแล้วครับกำลังนะ